Mga puso sa Negros Occidental naman, Anum Talisay na rescue sa Coast Guard matapos nagkapan. Ang ilas sakayan sa may bayon, nga sakop naman sa Silay City. Yaring balita nga itong gintutuga. Todong hilibion ni Helen sa nakabatong tawagikan sa katapos ng Philippine Coast Guard kahapon. Pila palang kadlaw, sang ginlubong ang ilabata bangod sa cancer. Kagintublag naman ini, sang balita ng isang ban nga si Elmer sa 6 ka mga persona nga natokiba nagautaw-utaw sa lawod matapos nagkapan ang ilabangka. Thank you sa Lord nga salamat nga nakaluwas sila bala. Wala ko naman sa ginabasol kay siyempre ara na natabo na mo. Alas 5 sa agahon, sa naghalin ng grupo sa mga Zone 3 Talisay City. Pasado alas 7 ng aga, nalabyan ang mainis ng isa ka barko nga nagautaw-utaw sa may bayon sakop sa syudad sa Silay. Sunod sa Coast Guard, nagkapan ang bangka bango sa mabasog nga hangin. Kadaman sa anumang hindi manugpangisda, kag nahagaran lang, agud may suludanon man kahapon. Do trauma mo ni po. Why man nga po, hindi mo malobrat mo. Doon balo ipapa nga, hindi na magluwat. Ginibisigaran sa Coast Guard Station Northern Negros Occidental ang mga papeles sa asang sakayan kakaisang mandatory insurance coverage kag kung may kapaltahan ang tag-iyas ng bangka. Dapat may mga life jackets. Okay. Dapat kumpleto sila sa mga survival needs. Insured ang kanilang bangka at saka yung mga fisherman may insurance po. Sa in case na may mga mangyari. Pag-ako sang nagadumalas ang bangka, pinakapapeles kakaisang rekisito sa marina ang ginaproseso pabangod bagong sakayan. Taga tuiga pa sa dyan may bagong pambot. Ang iba niya mga daan ng pambot, may ano niya, may permit na. Ang iban, way pa kaya gina-process pa na sa city. Nakapauli na sa ilang pamilya ang mga biktima. Bangod sa natabo, paiway aneng Anum nga magpalawod, bangod sa trauma nga naagom. Dala promisa sa ilang mga himata nga hindi na magpatuga-tuga, ilabi na ang mga wala ihibalo sa pagpanaga. O magkirinod, Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.